Vous arrivez trop tard. Oui, c'est à vous que je m'adresse. À vous et à vous. Oui, trop tard, vous m'entendez? Vous, les voyeurs du malheur des autres. Vous, les spectateurs des misères et de la grandeur humaine. Vous n'aurez rien à vous mettre sous la dent. Vous allez rentrer chez vous affamés. La scène est finie, le repas terminé, basta, emballé. Un festin, rien de moins. Ils ont tout boulotté. Ils se sont baffrés et vous n'avez pas été de toute la boustifaille que cela a demandé. Oh que non. Et c'était pas beau à voir. Ils se sont entre-dévorés et en ont même redemandé. Leur appétit pour les morceaux pourris de leur grande famille avariée était sans égal. Ils ont tout avalé, même les os. Des affamés, des assoiffés, vous dis-je. Ils ont bu leur propre sang jusqu'à la lie. Le sang impur qui coulait dans leurs veines. Ils s'en versaient à grande rasade, goulûment, sauvagement. Oui, ils se sont comportés comme des loups de vrais carnassiers. Leurs mâchoires broyaient tout, jusqu'aux os. Et sous le choc, leurs dents étaient éjectées loin de leur bouche. Rien ne les arrêtait. Ils se sont complètement dépecés. Dans cette famille, ils ont l'appétit du pire, le goût de l'horreur, c'est en eux. Les hommes comme les femmes, les jeunes comme les vieux, les lâches comme les héros, les inconnus comme les plus légendaires, toutes et tous pareils. Qui ça? C'est ce que vous me demandez? Bah, voyons, vous n'avez pas encore compris, mais vous auriez déjà dû piger, bande de lambins. Ah, la faim vous empêche de réfléchir. Les Atrides. Ah, je vois. Vous commencez à avoir peur. Eh bien, j'étais là. J'ai assisté à ce banquet. Un festin de rois. Et les desserts, des meringues, des pavlovas, un océan de pavlovas avec du coulis de framboises et des profiteroles au chocolat. Ils n'y ont même pas touché, non. Ils ont préféré un repas caoutchouteux, fibreux, infect et bien plus rouge. Un truc pas possible. C'était un horrible festin. Une abominable ragognasse. Ils ont tout foutu ensemble. Mélangé les hors-d'œuvre, les entremets, les amuse-gueules, le vin, le sang. Oui, ce sang dont ils sont si assoiffés. J'en ai froid dans le dos. Mais ça, c'est pour le mythe. Bref. Vous avez tout raté, mais vous ne perdez rien pour attendre, parce que moi, je vais vous refaire la chose, braves gens. Vous ne serez pas venus pour rien, vous aurez de quoi vous rassasier, oui, oui, oui. Mais impossible la bienséance dans ce banquet cannibale de symboles. Que le festin commence. À table. À table, s'il vous plaît. Nous voici, les invités de pacotille, les oubliés des banquets et des festins. Nous sommes celles et ceux que la légende a oblitérés, presque effacés, les dommages collatéraux, les manches pas chères de la race, les minables de la mythologie, les laissés pour compte. Connaissez-vous seulement nos noms? Chrysothémis, qui a fait honte au sang violent de sa famille et qui refusait de tuer sa mère.
Chrysothémis la douce. Une fille normale, quoi. Rien en elle de mythologique, rien d'une Atride. Atrides, pourtant nous le sommes, mais sans gloire, sans tambour ni trompette. L'histoire nous a presque vomi. Nous sommes une honte dans notre lignée. Quelle disgrâce! Qui suis-je? Je ne sais pas vraiment. Une tare. Juste une tare. Et puis il y a moi, le suicidé. Je ne sais pas pour quelle raison. Cause un inceste, mais il y en a eu tant. Et Pylade, plutôt Atride de tempérament bien sanguinaire, qui a même aidé son cousin Oreste à tuer Clytemnestre, la mère adultère, sa tante, un gars plutôt de la race d'Atrée, mais que l'on a relégué aux oubliettes. Oui, nous sommes les maudits des maudits. Les Atrides. Je suis la sacrifiée. Pour que les vents se lèvent, juste une métaphore. Je suis Iphigénie, fille d'Agamemnon et de Clytemnestre. Je suis la lignée la plus pure des Atrides. Mon père a accepté de m'immoler pour que les dieux soient contents. Ma mère, Clytemnestre, lui en a toujours voulu. Elle lui a voué une haine terrible. Elle m'a bien vengée, ma maman chérie. Avait-elle raison? Quel père ne donnerait sa fille en sacrifice pour que la guerre de Troie ait lieu? Quel héros ne ferait pas comme lui? J'ai obéi. Que pouvais-je faire? Les dieux nous l'avaient demandé. Quel père cet Agamemnon, digne, trop digne, héritier d'Atrée. Et quelle fille je fais, moi, l'élu, la sacrifiée. Pendant des siècles, j'ai combattu cette image de chèvre qui me collait à la peau. Tout simplement, personne ne pouvait comprendre comment mon père avait pu m'égorger telle une bête. Non, je n'étais pas et je ne suis ni chèvre ni brebis. Que les cochons entrent, qu'ils soient les bienvenus, tout comme les agneaux. Y a-t-il encore des agneaux? Entrez, entrez, que les cochons se gavent et qu'ils en crèvent. Et que les agneaux trouvent leur pâture s'ils le peuvent et s'il en reste. Nous sommes les enfants les plus connus, ceux qui ont fait briller le nom de leur père, Agamemnon, les descendants d'Atrée. Les élus, comme Iphigénie notre sœur, nous sommes Oreste et Électre, celui et celle qui vengèrent leur père de la mort que leur infligea la chienne de Clytemnestre, notre terrible mère et son ordure d'amant, ce minable d'Égiste. En nous vivait un désir inexorable de vengeance. Nous sommes devenus les meurtriers de la criminelle, bien fiers d'être matricides, dignes de notre sang. Oui, je t'aime, ma sœur. Je t'aime, mais elles sont encore là, ces maudites Érénies qui me veulent coupable. Pourquoi seulement moi? Pourquoi ne pas accabler toute la famille? Nous sommes tous des personnages peu recommandables, des monstres, les Atrides. Et pourtant c'est moi seul qui reste couvert de mouches. Ma douce sœur, pourquoi toi tu n'es pas poursuivie par ces horribles déesses?
nous étions deux à tuer notre mère. Elles sont là, autour de moi. Dis-moi comment m'en débarrasser. Si seulement je pouvais les éliminer comme notre maman et son vulgaire amant. Pourquoi nous inquiétons-nous à l'avance? Attendons. Elle ne fera rien, même si elle a un regard étrange. C'est inquiétant. Bah, l'âge n'efface pas tout. Tu crois? Non, son dégoût de nous voir est bien là. Non, le menu ne change pas. Toujours sera la même fricassée. Je préfère penser qu'il s'agit d'amour. C'est plus attendrissant et rassurant, surtout tellement plus rassurant. Oui, oui. C'est le genre de maladie qui n'épargne ni les intelligents, ni les imbéciles. De toute façon, heureusement, les chagrins ne sont pas éternels. Personne ne peut souffrir plus d'un an. Moi, si, j'ai ce pouvoir. Du calme. Sauvons les apparences. Si nous perdons la face, nous perdons la tête, et ce n'est pas le moment. Oh non. C'est juste. Il ne faut pas lâcher la proie pour l'ombre. En tout cas, elle ne pourra jamais admettre un inceste. Alors, l'inceste soit, mais discret. Tu ne perds rien pour attendre, Agamemnon. Bientôt je te tuerai à nouveau. Et même si tes enfants, les miens, me massacrent, puisque ton sang impur coule dans leurs veines aussi sèches que leur cœur d'Atride, tu cuiras comme un lynche par la main de ta femme. Oui, toi, le héros de Troie, toi qui te vautrais avec ta Cassandre malsaine, toi qui as osé fonder une autre famille. As-tu oublié notre fille, Iphigénie? Monsieur copule et se fait des enfants tout neufs. Mais rassure-toi, mon gros salopard, de ton esclave Cassandre, je ne ferai qu'une couchée. Et ni Hélène la parfaite, Hélène ma sœur, pour qui tout le monde part à la guerre, ni Ménélas ton frère, qui finira bien mieux que toi, ne pourront empêcher ta lignée, Agamemnon, d'être à jamais le détail. Avez-vous déjà rêvé d'un meilleur banquet familial que celui-là? Regardez-nous. Une famille telle une hydre à plusieurs têtes, et moi, le fils bâtard. Bon, vous le savez, dès le départ, je n'ai pas eu le meilleur des jeux de cartes. Agamemnon m'a pris toujours pour une mauviette, mais vous savez comme ça a fini. Bref, je vous passe les détails. Je me rends compte que je ne suis rien de plus que ce que j'ai toujours été. Un bon à rien. Foireux. La question à vous poser est: à quel point Clytemnestre m'aimait-elle? Est-ce qu'elle baiserait pour mon compte afin de me montrer son amour comme moi je le fais pour elle? Non. Elle est la reine et moi le petit gigolo des Atrides. Avant, j'étais gonflé, aujourd'hui je pue de partout et demain. Mais je suis jeune et libre, je peux aller et venir comme bon me semble, choisir la situation qui me convient. Et pourtant je me sens mal à l'aise, j'étouffe dans cette famille et ses amours toxiques. Autour de moi, c'est un déluge de crimes et d'absurdités sans aucun avenir. Mais je me sens irréductible. Toujours est-il que je ne regrette rien et je bois à ma propre santé. Oui, mon chéri, mon petit chou à la crème.
Il me fallait un homme comme toi pour me venger de mon époux. Mais tais-toi maintenant. Tout est une question de goût. Oui, oui. Je ne sais pas pourquoi j'ai été invitée à ce banquet des Atrides. Je suis une Troyenne, moi. Je vois l'avenir et je prédis que toute cette histoire finira très mal. Vous m'entendez? Oui, vous m'entendez tous sans me croire. Ils s'en foutent tous et toutes de ce que je dis. Je ne suis pas une des leurs. Je n'ai rien à voir avec la lignée d'Atrée. Et pourtant, ma vie est mêlée à ce perfide cloche. Il a fallu que cette famille de malheur me demande d'assister à ce banquet. Et me voilà. Je leur suis soumise. J'ai longtemps été la captive de mon mari, justement, le grand Agamemnon. Il m'a ramenée chez lui comme un vulgaire butin, m'a violée puis engrossée. Je lui avais dit de ne pas retourner au bercail à ce grand héros, surtout pas avec moi. Sa femme me tuerait. Je le savais, je l'avais vu. Ses enfants, les miens ont aussi péri par sa main. Quel saccage! Décidément, je serais comme leur fille Iphigénie, une éternelle victime de ces gens-là. Les Atrides! Oh! Je ne vois que du sang couler à flot ici même. Les images sont très fortes. Elles m'assaillent, elles habitent ma tête et je continue d'être seule dans l'orbite violente de cette tribu-là, les Atrides. Non, non, que dis-je, personne n'est mort. Ils sont tous là en chacun de vous. Si le courage vous était donné, si vous aimiez la vie, si vous aviez du cœur, vous le verriez se déchaîner, ce monstre ou cet ange que vous portez en vous. Mais rien. Adieu, je retourne dans le mythe, là où me tiennent enfermés depuis si longtemps ceux qui craignent de trop aimer. Je lève mon verre au fantôme de mon beau-père chéri, à votre grand-père, mes enfants. Eh bien, asseyez-vous. J'ai fait préparer un repas à votre mesure. D'habitude, nous ne faisons pas dans la grande cuisine. Mais ce soir, j'ai compris que vous aviez envie de quelque chose de spécial. Un truc à la hauteur de l'horreur qui règne dans notre famille. Nous allons nous surpasser, oui, comme tout est beau et digne de cette famille. Allons, allons, on n'est pas invité à un tel banquet tous les jours. Ma chérie, j'ai particulièrement pensé à toi et ton frère en faisant préparer ce repas. Vous allez vous régaler, tout comme vos grands-pères autrefois. Allons, voyons, et retrouvons notre esprit de famille. Invoquons tous nos descendants, afin qu'ils se présentent à ce banquet exquis. Oui, toute la smala est là. Bien évidemment, c'est moi qui officierai à ce repas. Mais ce sera certainement ma dernière prestation. Après, je me ferai ombre, ou alors... Bon, qu'on apporte les entrées. De la viande, je ne nourris pas de végétariens. Agamemnon et au reste n'aiment que les carnivores. Tout est apprêté selon vos goûts. Du romarin à profusion et des herbes, beaucoup d'herbes.
Le secret d'une bonne viande se trouve dans le choix des aromates. C'est que cela sent si bon, vous ne trouvez pas? Oh, mes enfants! Oh, voilà les manières! Vous n'avez pas honte? Est-ce que je pourrais... Ah. Oui, moi aussi, je suis curieuse. À votre avis, sauge, estragon. Il y a un goût d'estragon. Je pense qu'il y a un goût de cumin. Oui, je pense que vous avez raison. C'est délicieux. Espèce d'animaux sauvages. Les cochons ne tiennent plus le coup, les chiens ne tiennent plus le coup, et les mouches chutent en plein vol. Est-ce que quelqu'un pourrait siffler, s'il vous plaît? On aura plus de chance demain. De l'espoir jaillit l'éternel, on l'applaudit. Tu partages. Va la digérer tout seul. Ta saloperie de mouche. Ils sont tous là. Les femmes couchées sur des piles de carreaux à terre, pêle-mêle avec les jeunes gitons sortis de table, prêts pour les orgies. Des ombres tout autour tombent au milieu du troupeau comme des loups qui assaillent une bergerie. C'est Apollon, contre-coup, double coup ou double semence. C'est Apollon, le loup qui dévore tout, même les ténèbres. Il m'appelle. Il m'indique l'excès, l'extrême, le point crevant, l'abcès mûr. Apollon tel un mâle extrême qui ignore la ménade femelle et qui n'a rien à voir avec les oracles. C'est ici qu'il étouffe parmi vous, qu'il m'étouffe. Moi, la jonction entre le réel et l'irréel. Moi, la femelle de l'espèce et de l'histoire. L'incarnation de toutes les guerres. La seule à comprendre et entendre la respiration des pierres parlantes. Celle à qui le merveilleux sert à la fois de décor et de miroir. Tu vas encore essayer de me trancher la gorge? Vas-y, je peux préparer ce qu'il faut. Ah là là, enlevez-moi ces instruments de mort. Oui, qu'on lui enlève ses instruments de mort. Oui, qu'on lui enlève ces instruments de mort. Enlevez-lui ces instruments de mort. Voyons, on ne peut pas l'empêcher. Toi aussi, tu pourrais te défaire de ton masque, de ton armure de verre. De ta sainteté glacée, de ta lâcheté assassine. Disparais, je te dis! Je ne supporte pas le trash de ton silence. La vengeance, je l'ai préparée. Tu verras. Dommage, vous n'aurez pas le temps de vous en souvenir de ce banquet. Malheur, malheur, nuit, nuit. Lève-toi, soleil qui ne réchauffe même plus. Ébroue-toi, père brûlant. Qu'est-ce que je vais faire? Comment vais-je survivre à cette famille cannibale?
Comme toujours, femme. Comme d'habitude, ce repas maudit, nous allons. Comme toujours. Bien digéré. Oh. Penses-tu que tu fus ma rivale en beauté? Jamais je ne te connus belle. Jamais aucun peintre n'a fait ton portrait. Le mien, oui. Tu m'as bien entaillé. C'est ainsi que fit mon père. J'étais trop jeune et ignorante. J'aurais bien voulu que tes doigts s'accrochent à cette chaîne, celle qui pendait à ma poitrine, qui s'embuait de la moiteur de ma chair. Oui, c'est moi qui te lève à l'air. Tu n'as pas vu ces empreintes, maillon après maillon gravés dans sa chaîne, et un petit crucifix taillé entre ses seins. J'imagine que si tu l'embrassais, il ressusciterait bellement. Encore que je l'ai bien appris. La résurrection n'est qu'un acte solitaire de renoncement, et non pas un acte de l'union. Arrêtez de souffler sur nos cendres. Ici, nous ne sommes plus que simples fantômes, comme n'importe qui peut le constater. Mes vieux camarades tombent comme des mouches. Avec celle-là aussi, j'ai dû coucher. Avec qui n'ai-je pas couché? Mais malgré tout, ça peut encore aller. Ouais? Pour la famille, toujours. Et pour moi, toujours à peu près. Ouais? Enfin, il me semble. Tu m'aimes? Ma sœur, ma chérie. Je me ressaisisse. Il le faut, sinon je ne mourrai pas. À vrai dire, je ne suis pas coupable. Juste redresser un tort qu'elle nous a fait. À toi, à moi, à notre père. Il fallait la punir. Il fallait te punir, Clytemnestre. Toute presse était déjà en chemin depuis bien longtemps et je n'aurais pas grand-peine à recommencer. Oui, montre-toi. Comme tu es belle, laisse que je t'embrasse encore une fois. Tu sais, les dieux sont avec nous. Nous arriverons de nouveau à avoir sa peau. Ne crains rien. Zeus, écarte le soleil de sa route pour moi. Non, mignon. Non, grand. Il faut que tu recommences. Tu ne peux pas l'oublier. S'arrête. Devons-nous tout recommencer pour maman? Un marque sans déboucher comme à chaque repas? Pouvons-nous vraiment nous le permettre? Maman ne craint rien. Mais je vais fermer ma gueule maintenant. Plus aucune parole trompeuse ne me vient. Je sais tout. Le malheur d'avoir été repoussé et puis violé et pas qu'une seule fois. Que puis-je attendre de toi, homme, de tes mensonges qui n'aideront personne? Et là, je ne dis pas mon texte habituel. Je ne sais pas ce qui me vient et qui n'est pas mon texte. Qu'est-ce qui me prend à dire toujours la même chose sans être cru? Toujours le même texte. Je voulais vous parler encore de votre destin, de votre jeunesse, de vos chevauchées et de vos chasses. Mais je n'ai plus de force. Je n'arrive même pas à lever mon verre ici, à cette table. Qui es-tu, homme? Toi, le fourbe, le malin, le civilisateur, le corrupteur, le violeur légitime, le législateur, le père, une sorte de héros. Et merde, à chaque année tout recommencer. Tu m'engrosses d'une nouvelle fille pour que ce siècle se perpétue. Ce siècle use tous les héros qui se présentent. Des hommes, des femmes, chasseurs et proies, grands fauves et petits gibiers. Le temps et ceux qui le manipulent, des acteurs. Oui! T'engrosser, perpétuer le monde. Pourquoi? Pour que le commerce tourne. Le commerce femme. Oui, cousin, le commerce, le commerce. Qui achète qui? Qui profite de
Quelle guerre profitable se joue ailleurs et à quel profit? De la faillite, on se remettra toujours, selon la place où l'on se tient. Les affaires, oui. Bon, d'accord. Mon père a séduit ma sœur, qui de cette manière est devenue ma mère. Mais quand même, ce n'est pas une raison d'aller te baquer avec ton frère pour venger un lâche comme Agamemnon. Regarde ton débile de frère, il ne pense qu'à chasser des mouches. Bienvenue à tous les spectres. Tieste, Pélops, Tantale, le grand-père Atrée, bienvenue à ce modeste banquet, le banquet de la fraternité et de la réconciliation. Vous n'allez tout de même pas vous battre pour cette femme, non? Pour une de ces putasses des Atrides. Rien à faire, tu feras tout pour ton royaume, pour que personne ne te le reprenne. Pas de pardon possible à cette table. C'est pas glorieux de perdre. Ma famille a tout perdu à cause d'une de vos pétasses, la belle Hélène. Mais doucement, la chienne, avec tes insultes misogynes. N'oublie pas que c'est moi qui t'offre le couvert ce soir. Alors, un peu de respect quand même pour ma famille. Tu dis voir dans le passé, mais tu oublies de dire que Tantale était lui aussi un habitué des banquets. Alors vas-y, dis-le, raconte sa légende, celle où il invita justement les dieux à un banquet. Pour défier leur omniscience, il leur offrit en guise de repas la chair de son propre fils Pélops. Tu vois, il n'y a pas de hasard. L'histoire se répète sans cesse dans notre famille. Oui, je sais, nous n'avons pas beaucoup d'imagination. Mais basta! Puisque ce sont les dieux qui nous craignent. Je vous le disais bien, qu'ils s'entre-dévorent, les Atrides. Depuis que mon grand-père a donné son fils à bouffer aux dieux, et ça s'embrase. Ça fait minute. Moi, je n'étais pas là. Bien sûr que je n'étais pas là, bon! D'habitude, je ne suis pas violent, mais il y a des situations où je sors de mes gonds. Et d'ailleurs, c'est ça l'important. Nous sommes deux. Je te sais gré de ton honneur, mon frère. Je vois que tu reprends les forces de tous les nôtres, les générations passées et celles à venir. Mon délicieux frère. Non, l'heure n'est pas à la réconciliation. Oui. Nous devons en finir avec cette femme que nous appelons mère. Oui, aimons-nous, ma sœur. Je lève mon verre à ta gloire et à ta persévérance. Chère famille, sachez tous le bonheur alors que je vous revois. Je goûte le plaisir infini d'être avec vous et de manger avec mes sœurs et avec celles et ceux avec qui je partage le sang. Mangeons. Tout est si bon. Mon cher, je suis si heureuse de t'offrir un plat aussi délicieux. J'aurais tout de même préféré quelque chose d'un peu plus raffiné. Je comprends qu'il te faille nourrir ton monde et ta légende, surtout celle me concernant. Il te faut une vengeance, non? Tu vois, je n'y suis pas allée de main morte. J'ai invité ton père et sa chienne, tes sœurs, toutes alignées, afin qu'ils voient de quoi nous sommes capables. Nous, les Atrides, moi, la reine. Alors dis-moi, as-tu déjà concocté avec ta sœur adorée ta vengeance? Ou préfères-tu poursuivre ce savoureux repas? À notre avenir. À notre avenir. À notre avenir. À notre avenir, descendants d'Atrée. À votre avenir, monsieur. Et rappelez-vous que Cassandre a raison. Vous finirez tous morts.
Mais d'ici là, on aura bien bouffé. Qu'est-ce qu'on va se mettre? Bon chef, qu'as-tu préparé? Nous en sommes en ardeur depuis trop longtemps. Quand nous amèneras-tu les plats principaux? Mais c'est prêt, c'est prêt. Mais qu'est-ce que tu es impatient? Mangez, mangez votre pâté, chien affamé. Et vous, au reste des maîtres, mangez en l'honneur de vos aïeux maudits. Quant à toi, Agamemnon, je t'ai gardé le meilleur morceau. Allez, servez-vous, mangez, vous vous en lécherez, tous et toutes les babines. Regardez-les. Regardez comme la viande les met hors d'eux. Quelle famille, accoucheuse d'une meute d'hommes sanguinaires qui n'ont eu d'autre but que de dépasser les crimes de leurs ancêtres. Un frère a voulu voler le royaume et la femme de son frère. Bravo. Mais le frère n'est qu'un agneau pur si on le compare à son frère et à ses descendants sanguinaires. Ils essaimeront dans le monde les pires forfaits. Ils commettront les crimes les plus impies, les plus inimaginables. Leurs fils et filles hériteront du pire de leurs ancêtres et feront fructifier leur legs en horreur avec un orgueil démesuré, sans jamais se repentir. Il n'y a ni frein, ni limite à leur débordement, à leur colère. Ce sont les Atrides. Ma chère famille, nous pouvons tous trembler les uns devant les autres ce soir autour de cette table. Nous sommes en famille après tout, pourquoi craindre ici son frère, son père, sa sœur, sa mère, son cousin ou même son chien? Pourquoi, ma chérie? Nous sommes parricides, infanticides, violeurs, voleurs, blasphémateurs, pédophiles, cannibales. Tu l'as encore une fois! Et toi? Chez nous, la femme tue son mari avant de le dévorer comme une manque religieuse. Et à cause de nous, la guerre de Troie liée tous les jours. Les dieux nous envient nos forfaits. Le ciel est jaloux de notre cruauté. Aujourd'hui, ornons nos têtes de noir de laurier vert. Allumons des feux splendides et fêtons la violence des Atrides. Oui, cousin, nous avons fait 1000 holocaustes et sommes capables de tous les attentats. Vive les Atrides! Vive les Atrides! Nous savons boire. Nous savons boire. Dansons. Dansons. Nous, les ombres maudites de la mythologie. Que notre folie éveille notre maison à tous les sacrilèges. Je veux de la vengeance pure. À chaque génération, je veux des criminels, bravant l'ordre divin des choses. Personne n'aura le temps des remords. Votre folie harcèlera vos esprits embrumés, et la colère des pères revivra chez les fils. De la misère à la puissance, de la puissance à la misère. Vous serez ballottés au flux et reflux du hasard. Alors, plus de morale, plus de mesure. La fortune hésitera. Heure et malheur glisseront de main en main, mais nous ne serons plus bannis pour nos crimes. Je veux encore et encore aller faire la guerre au-delà de mer. Et que la guerre entière ruisselle du sang versé. Primus in orbe, Deos fecit, timor. Primus in orbe, Deus fecit timor. Tout sombrera, la religion, la justice et la confiance entre les hommes. Notre peste contaminera le ciel. Pourquoi les étoiles brillent-elles sur la voûte céleste?
Pourquoi le feu froide-t-il la beauté du ciel nocturne? Ils veulent une nuit totale, un ciel déserté par le jour. Dans cette demeure qui est la vôtre, la nôtre, nous avons apporté l'horreur, le meurtre, le sang, la haine. Que cette maison soit grosse et pleine de tentables. Patience du couteau et violence des haches. Mon cœur, hier j'ai commencé à te tuer. Regarde, la cuisine infernale faite d'hier et de demain. Bois. Le défaillant. Peut-être que mes mots lentement commencent à fermenter. Vous buvez et vous restez. Quand dans ce banquet d'anthropophage, le massacre va-t-il commencer? Qu'on découpe la viande. Je veux que l'on dresse à nouveau le couvert. Vous finirez par vous habituer à ces horribles repas. Le mien, même Tantale, n'aurait pas osé goûter. J'ai imaginé le repas de ma mère à nous faire fuir nous-mêmes, et pourtant nous voilà. La charcutaille. Vous voyez comme cela sent bon. La ragougnasse. Toujours un délice comme tu aimes, ma sœur. Remercie maman, qui a choisi les ingrédients avec tant de précision et d'amour. C'est plus fort que nous. Il faut qu'on s'en baffre. Il faut qu'on s'en baffre. Je te tuais, ma fille. Quel sang! Il le fallait bien. Je sais, je n'ai pas pu être un bon père. Quel sang! Mais tu sais, il est un grand guerrier. Quel sang! Un grec. Comment ne pas satisfaire les dieux? Quel sang! Comment ne pas aller guerroyer à Troie? Que pouvais-je faire d'autre? Je suis Agamemnon. Du sang! Des enfants, on peut en avoir d'autres, mais gagner une guerre. Du sang! C'est une trop grande occasion, cela ne pouvait pas se rater. Je sais, oui, tu m'as sacrifié. Tu n'as même pas hésité entre moi et une possible victoire. La charcutaille. Je ne comprends même pas comment je me suis laissé faire. La ragougnasse. Seule maman m'a pleuré. Mes frères et mes sœurs t'ont applaudi. C'est plus fort que nous. Il faut qu'on s'en baffre. Il faut qu'on s'en baffre. Oui, je t'ai vengé, ma chérie. En zigouillant ton père et sa Cassandre. J'en avais gros sur le cœur après ton sacrifice. Et regarde-le. Le voilà bientôt transformé en mort-vivant. J'avais déjà tué mon père dans ma jeunesse, alors te passer au couteau, toi, Agamemnon, c'était de la petite bière. Clytemnestre y tenait, moi je voulais garder le pouvoir. C'était facile, presque agréable. Je pouvais dire avec Clytemnestre, Agamemnon est un salaud, il a fait tuer sa fille, mais en fait je n'en avais rien à foutre de cela. Il fallait simplement qu'il ne reprenne pas son trône. Ça suffit comme ça, c'est du blabla. On remettra cela plus tard. Maintenant, il faut bouffer, et bien bouffer, boire, bien sûr, boire. Oui. Vous mangez tous dans ma main. Alors allez-y, buvez.
buvez, mangez, afin d'oublier nos ressentiments et que notre cœur s'apaise. Bon, nous sommes tous là, ensemble. Oh, goûtez-moi ça. C'est digne des dieux que nous sommes. Chantons. Des fastos quand l'épouse friponne va sonner loin de son vieux sous-moi. Le noir époux que l'amour aiguillonne tranquillement se polie les chinois. Va-t'en, dit-il à sa fichue femelle, je me fous bien de ton con gracieux. De mes 5 doigts je fais une pucelle. Masturbons-nous, c'est le plaisir des dieux. Tu de vacances quand accablé d'ivresse, le bimoli est sur le ton s'endort. 69 Et le vice se redresse. 69 Ferai bander à mort. Au clitoris, ton parfum de fromage, tes regimbés, nos engins glorieux. À ta vertu, nous rendons tous hommage. Gamaïchon, c'est le plaisir des dieux. Pour le dieu Zeus, passablement divin, le gueux cohibu, il aime le goudron d'un moule à mer dans le pédale à pile. Et pas le beurre au milieu de l'écran, c'est ce croissant, et cruellement bonne. Pour terminer, un gueuleton joyeux, en couronne, enculons-nous, c'est le plaisir des dieux. Oh, reste ami, qu'on en fasse à sa tête. Main, Con, cul, bouche, au plaisir tout est beau. Sur quelques têtes qu'on célèbre la fête, toujours là-haut, on est sûr du patron faut te réjouir. Fous ton ami, foutons jouissant, c'est le plaisir des dieux. Je n'en peux plus. J'en reprends. Merci ma femme pour ce délicieux repas qui scelle à jamais notre union. Oublions à jamais nos petites haines mutuelles. Je suis contente que tu aimes, que vous aimiez. Eh bien, c'est à toi au reste, vas-y. Avec ta sœur, puisque tu y tiens. Quel bonheur! Quelle belle et grande famille! Je suis ému. Nous avons une petite surprise pour toi, ma mère, une sorte de petit dessert, une danse en quelque sorte, un intermède qui arrive juste avant la fin, qui arrive toujours à temps. vous savez, il y a dans les parages une traîtresse, la salope de la mythologie. Ne t'en fais pas pour nous, on saura toujours se comporter correctement. Faire comme il faut. On est les dignes enfants de papa, les dignes enfants des Atrides. Regardez comme nous formons un couple parfait. Des jumeaux dans le crime. Mais est-ce un crime que de venger son père? Parfois, je me sens un peu coupable. Je ne sais quelle mouche m'a piqué. On ne désire pas tuer sa mère impunément comme ça, cela marque. Et toutes les mouches qui viennent m'attaquer comme des remords, je les vois sans cesse autour de moi. Elles sont là, autour de moi, seront-elles toujours là? Heureusement que tu es avec moi, Électre. Aide-moi. Nous faisons bien. Il le faut. Les liens du sang. Les liens du sang sont les plus forts. Nous vengeons notre père. La loi est de notre côté. Nous sommes entre nous en famille.
un boudoir. Introduisez un cœur bien tendre. Sur le canapé, laissez s'asseoir et se détendre. Versez une larme de pourtant, et puis mettez-vous au piano, jouez Chopin avec dédain. Égrenez vos accords, et s'il s'endort, alors là, jetez-le dehors. Le second soir, faites revenir ce cœur bien tendre. Faites mijoter 3 bons quarts d'heure à vous attendre. Et s'il n'est pas encore parti, soyez-en sûrs, ce qu'il est cuit, sans vous trahir, laissez frémir. Faites attendre encore, et s'il s'endort, alors là, jetez-le dehors. Le lendemain, il ne tient qu'à vous d'être tendre. Tamisez toutes les lumières et sans attendre, jouez la farce du grand amour. Dites jamais, dites toujours et consolez. Sur le canapé, mais après les transports, ah, s'il s'endort, alors là, foutez-le dehors. Vous ne m'écoutez pas, vous ne me croyez pas, vous n'êtes pas comme moi, vous ne voulez pas faire ce que je veux. La haine vous ronge, oui. Maudissez-moi plutôt à cœur ouvert. Je vous dégoûte. Ma bouche baveuse de sorcière du temps vous dégoûte. Écoutez, lentement, 1 heure après l'autre, un hurlement monte de la terre. Répulsion. Maudit soit le gouffre de l'éternité. À vous, âme incertaine, je garde mortelle rancune. Adieu, mes oignons. Je le savais. Je l'avais vu. Je l'avais dit. Voilà, tu as bu ton propre sang, chienne. Voilà, c'est toi qui as mangé ton propre sang, chienne. Tu croyais qu'avec ce banquet criminel, tu t'en sortirais. Tu fomentais la mort de mon père afin de garder son trône. Croyais-tu vraiment que j'allais te laisser faire? Tu as ourdi ton propre malheur, mère assassine. J'aurais pu te tuer, mais j'ai attendu patiemment le retour de mon frère. Pour nous, un matricide est peu de choses. Sache que même la mort ne pourra pas te délivrer. Tu vivras des tourments terribles, et c'est ce que je voulais. Je me nourris de ta souffrance. Et toi, grosse cochonne, avec ton pantin d'amant, vous êtes tombée dans votre propre piège. Trop simple. Tu croyais nous le tendre et c'est nous qui te l'avons tendu. Je tiens ma vengeance. Et combien je la savoure. C'est toi pourtant qui as tout savouré. Tu t'es goinfré de ma haine. Buvez. Buvez. Oui. Oui, mais c'est vous, Maxence. Toi et ton frère.
comprends le bonheur que j'ai eu à penser que je pouvais, comme vos ancêtres, couper en morceaux mes fils, voir leurs os brisés, leurs articulations cassées, leur chair bouillie. Mais non, il ne s'agissait pas de manger la chair de ma chair. C'est dans cette boisson que je venais voir que se trouve la démesure de mon crime, le mien. Et maintenant nous sommes quittes, chère famille, cher amant. Oh, j'ai si faim que je dévorerai le monde entier et ferai claquer les entrailles de la terre. Je crois bien que les Atrides ont apprécié mon repas. Ce sont de fins gourmets. Et vous, qu'est-ce que je vous resserre? Je n'ai plus vraiment de cœur.